Нимӗнле ҫирӗп мерӑсем те лавкка сентрисене суя тавартан тӗпӗ-йӗрпех тасатаймаҫҫӗ. Ку патшалӑхшӑн та, тӳрӗ кӑмӑллӑ сутуҫӑсемшӗн те экономикӑри чи кӑткӑс ыйтусенчен пӗри. Контрафактлӑ продукци туянаканӑн сывлӑхне те самай сиен кӳме пултарать. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗн пӗрремӗш ҫурринче «Контрафакт» профилактика мероприятийӗ иртрӗ. Шырав вӑхӑтӗнче йӗрке хуралӗсем 14 пине яхӑн суя продукци туртса илнӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта вӑрттӑн ӗҫлекен контрафактлӑ DVD-дисксем кӑларакан цех та тупса палӑртнӑ. Контрафактлӑ дисксем туса кӑларакан цех Шупашкарти Мир проспектӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл талӑкӗпех ӗҫленӗ. Хальлӗхе цехра виҫӗ ҫын вӑй хуни паллӑ. Хура пасарта ӗҫлекен бизнесменсем хӑйсен ӗҫ схемине те йӗркеленӗ. Контрафактлӑ продукцие Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулине тата республикӑри сакӑр района турттарнӑ. Йӗрке хуралӗсем пурӗ 10 пине яхӑн диск туртса илнӗ. Халӗ ҫак продукци экспертиза витӗр тухӗ. Ҫакнашкал криминаллӑ бизнес тӗнчипех шар кӑтартать, анчах хуҫисене пысӑк тупӑш парать. Контрафакт профилактика мероприятийӗ вӑхӑтӗнче йӗрке хуралӗсем пурӗ 10 преступлени тупса палӑртнӑ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.